Ya Habibi ya Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Al-Aziz al-Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu adal abidin wa dahrul dahrin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabbah wa bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Rabbi zidna ilma wa rizqni rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Pada malam hari ini insyaallah kita memulai kajian kita mengaji kandungan kitab Bidayatul Hidayah, syarah dari matan Ummul Barahin bahasa Melayu, karangan oleh Al-Alim Al-Allamah Al-Fadil Tuan Syekh Muhammad Al-Faqih Jalaluddin, adalah ia daripada bangsa Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi dalla biwujudihi jamil kainat. Dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala nang maha pamurah lagi maha mengasihi akan hambanya. Aku mulai kitab ini dan dengan dia kita minta tolong segala puji bagi Allah yang menunjukkan dengan wujudnya itu oleh sekalian kainat. Jadi menunjukkan wujudnya Allah itu adalah sekalian kaun-kaun ini, kainat-kainat ini. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-mursal bil ayatil wadihat. Dan rahmat Allah dan salamnya atas makhluk kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mursal yang disuruh daripada Tuhan ini bi ayatil wadihat, dengan beberapa alamat yang nyata. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum fil a'malis salihati ila yaumiddin. Dan rahmat Allah dan salamnya atas keluarganya dan sahabatnya dan mengikut bagi mereka itu pada sekalian amal yang saleh. Adalah yang demikian itu hingga hari kiamat. Wa ba'du fa yaqulul abdul faqir al-hakir al-fani Muhammad Zaini ibn al-Faqih al-Jalaluddin al-Syafi'i Starahullahu ayubahu wa ghafara dzunubah. Adapun kemudian daripada itu maka lagi akan berkata hamba yang fakir sedikit, hamba yang fakir al-hakim yang hina, fakir hina,
Al-Fani lagi fana, yaitu Muhammad Zain, anaknya Tuan Faqih Jalaluddin Asy-Syafi'i. Mazhabnya telah Aceh asal negerinya, itu kan Aceh. Di Aceh atas negerinya orang Aceh. Ini orang Aceh. Kemudian menutup Allah Subhanahu wa taala akan aibnya. Satarallahu al-ayuba wa ghafara dzunub. Dan Allah menutup aibnya dan mengampuni Allah Subhanahu wa taala akan dosanya. Qad ra'aitu fi hadzal zaman ahlul jawi min al-qusur fi talabi bil arabiyyah fa'aradtu an tarjama kalam al-imam al-fadil al-wara Abi Abdullah Muhammad bin Yusuf As-Sanusi Al-Hasani radhiyallahu anhu al-musamma bi ummil balahid bi lisanil jawi ma'a idahi ma'anihi bima tla'an alaihi minasyarah wal hawas wa damtu ilaihi ba'dul fawaid allati yahtaju ilaiha. Sungguhnya telah aku melihat pada zaman ini ujusidin akan orang Jawa daripada kengalihan, kesulitan. Artinya daripada akal pada belajar dengan bahasa Arab. Nanti bahasa Arab ini belajar ini sulit ujusidin dari belajar bahasa Arab. Maka aku kehendaki aku terjemahkan akan karangan imam nang lebih lagi warak, imam nang fadil lebih nang mulia lagi warak, yaitu yaitu Abu Abdullah. Ini adalah kunyah sidin Muhammad ngaran sidin Muhammad aja, cuma kunyah sidin Abu Abdullah nih kunyah sidin. Ngaran sidin Muhammad, anak Yusuf As-Sanusi. Nah, Sanusi ini negerinya, Al-Hasani bangsanya. Nah, yang ridha Allah daripadanya nang dinamai kalangannya itu yaitu dengan Ummul Barahim. Karangannya tuh dengan bahasa Jawa, serta aku nyatakan maknanya dengan barang yang aku lihat akan dia pada setengah daripada beberapa syarah dan setengah daripada beberapa hasyiah. Dan aku mohonkan kepadanya setengah daripada beberapa faidah yang berkehendak kepadanya. Lian tafi'a bihil al-mubtadi'un wasamaitu bidayatul hidayah. Nah, karena memberi manfaat dengan segala orang yang baru belajar, dan aku namai akan dia kitab ini jadi dengan ngarannya bidayatul hidayah. Ja'alallahu khalishan liwajhil karim. Telah menjadikan, semoga Allah telah menjadikan Allah Subhanahu wa taala hal keadaannya tulus ikhlas bagi zatnya yang mulia. Bijahi Sayyidina Muhammad alaihi afdhalus salatu wassalam atau mutaslim. Dan kebesaran penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang terabdal mengucap salawat dan terutama mengucap salam kepadanya. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dan tiada daya pada berbuat maksiat. Ada daya juga tuh maknanya sini kayak teman makan. Tiada daya pada berbuat maksiat. Wala quwata, dan tiada punya tiada punya pada berbuat taat. Ada kawai juga berbuat taat.
Ya sidin mengerti akan kadadadaya daripada berbuat maksiat, kadada upaya pada berbuat taat, illa billah kecuali atas dengan Allah subhanahu wa ta'ala yang maha tinggi lagi yang maha besar. Telah berkata nang mempunyai karangan Bismillahirrahmanirrahim. Artinya memulai kitab ini dengan dia karena mengikut ia bagi Quran yang mulia dan mengerjakan ia bagi sabda Nabi Muhammad SAW. Jadi kenapa dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim? Mengumpati Quran. Nah, dan manggawi apa nang disabdakan Nabi, mengerjakan bagi sabda Nabi Muhammad SAW. Ujar Nabi kullu mri'in kullu amrin zibari la yubda bihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Tiap-tiap pekerjaan yang mempunyai cita-cita kada dimulai di dalamnya dengan bismillahirrahmanirrahim, maka yaitu kurang barakatnya. Dan memulai pula nang punya karangan dengan memulai nang kedua, karena memberitahu ia atas bahwasanya permulaan itu terbagi atas dua bahagi. Nah, nangaran pamulaan toh. Nah. Ya, ada apa? Nyaman nih. Ada apa? Tambah jadi bisa bikin. Nah, jadi nang memulai yang punya karangan ini dengan memulai nang kedua. Jadi memulai nang mempunyai karangan ini dengan memulai nang kedua karena memberitahu ia atas bahwasanya permulaan itu terbagi atas dua bahagi. Yang pertama dingarani yang halus tulisannya jadi guru pak coba angkat hadusan gitu. Nah apa dalamnya jadi yang pertama dinamai permulaan hakiki. Nah, permulaan hakiki artinya permulaan yang tiada terdahulu pada hadapannya sesuatu. Kadada yang terdahulu sesuatu apapun kadada yang terdahulu di hadapannya. Ningaran permulaan hakiki artinya nang panambayan tuh maka ada sesuatu di hadapannya tuh. Artinya yang terdahulu padanya tuh kadada. Nah, ini ngarannya permulaan nang hakiki seperti bismillah. Nah, bismillah tuh kadada nang panambayan daripada bismillah tuh kadada. Ini ngarannya panambayan nang hakiki. Jadi bila hendak jadi panambayan wiridnya itu adalah bismillah. Jadi nomor satu tuh ngapain aja punya bismillah, bismillah, bismillah. Yang kada awal mendahului pada ini. Sutil aja. Tapi mun tahu hakikatnya tadi itu pak hakikatnya. Permulaan nang hakiki itu ya bismillah. Ada yang lebih dahulu pada bismillah ada. Nah, jadi pilihnya ma'abas malah ya sudah. Kada ada kau mendahuluinya. Tak bulirit bertahan. Asal bas malah bismillah. Ini bismillah itu pendahuluan.
Nang kedua pamulaan itu dingarani pamulaan idhafi, artinya pamulaan nang ada terdahulu pada hadapannya sesuatu, seperti alhamdulillah. Nah itu ada dahulu, kita kan dahulu makan lah. Nah bah tuntong makan apa alhamdulillah. Tuntong merigatihan alhamdulillah, kan dia awali sudah didahului oleh sesuatu. Nah kalau didahului sesuatu ya bismillah. Nah jadi ada ngarannya permulaan nang idhafi. Maka yaitu sesudah didahulukan dengan bismillah. Ya Allah bismillah, alhamdulillah kayak itu kan tuh. Adanya alhamdulillah hanya bismillah kada. Tapi bismillah dulu hanya alhamdulillah. Nah, maka berkata ya alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Segala pujian bagi Allah. Artinya bahwasanya puji itu terbahagi atas 4 bahagi pula. Pujian itu terbahagi kepada 4 bahagi. Pertama ngarannya puji kadim bagi kadim, seperti puji Allah bagi dirinya, seperti firman Allah Ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi alhamdulillahi rabbil alamin ini ngarannya puji kadim bagi kadim. Alhamdulillahi rabbil alamin, puji bagi Allah Tuhan yang mengatur sekalian. Ini ngarannya puji kadim bagi kadim. Untuk disambatakan tuh dah nangka ini puji kadim bagi kadim, jangan lagi merasa puji muhaddas bagi kadim, merasa seorang memuji nang kadim, jangan. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, itu sudah tungarannya puji kadim bagi kadim. Atau anallah la ilaha illa ana. Ya Tuhan aku Allah, pada ada Tuhan dan pada aku. Hamba dia muji sidin. Aku ya Tuhan Allah, pada ada Tuhan dan pada aku. Hanya itu. Nang barancak kita baca alhamdulillahi rabbil alamin. Nang kedua puji kadim bagi nang hadas. Nah, seperti puji Allah akan setengah wali-walinya. Nah, seperti firman Allah ni'mal 'abd innahu awwab. Nah, sebaik-baik hamba bahwasanya nang taubat. Nah, sebaik-baik hamba adalah hambanya nang taubat kepada Tuhannya. Yaitu Nabi Allah Ayub alaihissalam. Nah kemudian ada lagi ngaran puji nang ketiga, itu ngarannya puji hadas bagi hadas. Nah puji baharu bagi baharu, ada tadi puji kadim bagi baharu, puji Tuhan lawan hamba. Sebaik-baik hamba ya Tuhan adalah hamba nang batal. Ternyata Nabi Ayub. Nah kemudian puji hadas bagi hadas, itu puji makhluk bagi makhluk ngarannya. Nah keempat puji hadas bagi kadim. Lalu ujar sidin, keempatnya puji ini kembali kepada Allah.
Ayo. Satu mata puji kadim bagi kadim, puji Tuhan bagi dirinya. Yang kedua puji Tuhan lawan makhluknya. Dua adalah. Yang ketiga puji makhluk lawan makhluk. Puji makhluk sesama makhluk. Amat muji madi, madi muji amat. Adalah. Yang keempat adalah puji makhluk lawan Tuhan. Keempat-empatnya ini kembali kepada Allah. Jadi amun madi memuji amat, ini kembalinya kepada Allah. Amat memuji madi, itu Allah juga kembali. Paham nih Mas? Jadi keempat pujian ini buliknya adalah Tuhan juga. Artinya kembalinya kepada Allah. Kalau pang amadi memuji amat, kembali lawan amat pujian tadi, kada kembalinya lawan Allah. Amat ini siapa gerang? Amat ini adalah makhluk Allah. Amat ini diulah Allah. Gawian amat pun diulahkan Allah. Kan tentu madi memuji amat ini karena prestasinya si amat. Perilaku baik amat dipuji oleh madi. Misalnya amat dapat sukses dalam berusaha, kan enggak? Kebaikan kesuksesan yang amat perbuat ini lalu madi muji. Atau amat berikan pertolongan kepada madi, lalu madi berterima kasih, memuji amat, terima kasih mat kau nolongnya aku. Dan kemudian hakikatnya itu kembalinya kepada Allah juga. Nah, lahirnya aja memuji amat. Nah, itu kembali pujian itu semua non Allah. Jadi amat ini kan berhak dipuji. Maka amat tidak bangga dengan pujian, tidak sedih dengan cacian. Orang mencaci, ada sedih. Karena bagi orang yang kenal lawan Tuhan, bagi mereka pujian dan cacian itu kada berbeda, sama. Karena itu pun dijadikan Tuhan. Nang bedanya tuh lawan kitanya aja menyikapi ketika dipuji, syukur kepada Allah karena ini nikmat Allah, hakikatnya ini memuji Allah. Ketika dicaci, sabar, mengharap diberi kesabaran kepada Allah, karena hakikatnya yang mencaci siapa ya? Tuhan mau uji lawan seorang, kayak itu Allah tuh. Nah kalau Tuhan mau uji lawan di kita menggerutu, berarti kita ini ngarannya kada menerima apa yang dijadikan tuh. Namun orang kenal Tuhan ini memberikan nyaman. Nah, namun yang kada kenal Tuhan ya, tapi kada kau memberikan, napa pang lagi. Nah, nang ada kebencian, nang ada marah. Nah, kenapa kada kau memberikan ketika dibenci, dicaci oleh orang. Padahal kada perlu. Nah, dicaci ayu hainya panas kena ampi aja itu manusia yang kan. Tapi pun Allah mencaci bah muntung nang ini stop nang sebuting pulang digerakkan Tuhan iya pulang nah untung ini panas nang sebuting pulang digerakkan iya pulang nah cacian kada bahabisan. Nah, jadi dunia ini nah ada ngarannya ujian. Nah, ujian aja dunia ini. Senang sedih itu ujian. Pujian cacian itu ujian. Karena pujian yang empat ini ya baliknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata setengah ulama. Nah, dan rahmat Allah artinya salawat yang datang daripada Allah atas Rasulnya dinamai rahmat Allah, dan yang datang daripada manusia dan jin dan malaikat dan lainnya dinamai doa. Nah, amun salawat datang dari Allah nah atas Rasulnya itu dingarani rahmat Allah. Salawat Allah bersalawat lawan Rasulullah, nah itu rahmat Allah ngarani lawan Rasulullah. Tapi mun manusia nang berselawat, jin nang berselawat,
Nah, malaikat nang bersalawat itu ngarannya doa. Nah, ngarannya doa. Ngarannya aja. Jadi di memusisiakan ngaran doa itu kan berarti permohonan dari makhluk kepada Khalik. Permohonan makhluk lawan Khalik. Jadi, amun kita bersalawat itu kita disuruh merasakan. Kita ini hanya meminta akan aja. Mun bersalawat kada bisa, cuma meminta akan agar Allah memberi rahmat lawan Nabi. Nah, jadi amun kita bersalawat lawan Nabi ya kada bisa. Nang bisa kita tuh hanya meminta akan, karena bilanya kita bersalawat lawan Nabi, jin bersalawat lawan Nabi, malaikat bersalawat lawan Nabi, itu ngarannya mendoakan. Nah, jadi kita ini ngarannya mendoakan aja agar Nabi Muhammad senantiasa diberi rahmat. Jadi kita meminta lawan Tuhan agar Nabi diberi rahmat. Karena Nabi tadi mata sudah hibak, ibarat teko tuh hibak sudah rahmat Tuhan lawan Nabi. Makanya derajat Nabi itu terus naik, kada mau turun. Nah, karena ibarat teko tuh Nabi itu sudah hibak lawan banyu rahmat. Namun kita mintakan Tuhan beri pula ngapa pang limpuar banyu teko tadi. Lalu buliknya pun kita ya pula. Nah kayak itu teman-teman. Kayak itu aja tuh. Jadi nyaman. Jadi kada berlebihan mintakan. Jangan Tuhan jangan kada melihat teko tuh Tuhan kada meloroki juga. Menurut kita kada dapat banyunya. Nah, cuma karena kita minta akan agar Tuhan meloroki banyu ke dalam teko tadi. Nah, agar Allah ini mah mencurahkan rahmat harus lawan Nabi. Nah, karena Nabi tadi sudah kamil, sudah sempurna. Nah, penuh dengan rahmat Allah. Nah, apa kita minta akan? Udhuni astajib lakum gitu, mintai kamu bari. Makanya doa salawat itu doa nang kada mau tertolak, pasti kabul, pasti diterima. Karena kita minta akan sagan Nabi, jadi terima Allah. Mun minta akan selain pada Nabi, iya kada kabul. Kita tuh minta lawan sagan kita kada. Tapi biar minta akan sagan Nabi kabul. Karena Tuhan nang dipinta akan ini nah kakasih sidin mau li kada sidin kabulakan. Amun kita minta sagan kita ya tuh kada kabul tuh. Ya mat. Tapi amun minta akan kakasih sidin diberi sidin benar kakasih sidin. Nah, cuma tadi nengaran kakasih sidin itu sudah kamil sempurna. Nah, ibak sudah banyunya tadi lama luruknya pada lawan kita bertahan. Nah, jadi makanya jajar guru bari nah melajari orang bersalawat tuh pasti buliknya lawan inya juga. Nah, ada mau bulik ke lain noninya juga. Siapa yang bersalawat itu pang nang bulik dapat kebaikan dari Tuhan. Nah. Jadi ada amalan yang kadang mau ditolak oleh Allah anak bersalawat. Nah. Lawan baca Quran kalat lah. Alhamdulillah. Itu pahala tuh. Karena baca firman Allah. Bersedekah beri pahala juga. Mun pahala sedekah kadada pahala senang hati orang dulu itu tuh. Amat nih memberi guru nah bahagia nang guru atau bersedekah lawan madi. Amat ria bersedekah nih amat nak minta pandang madi supaya madi memuji nah supaya dilihat orang pemberian amat nih penyedekahan beri amat teh mati bertampai ya di depan orang no mandi mau orang amat jadi pemberian beneran mati niat amat kan hendak dipuji orang hendak disambat orang pemurah taruhlah niat amat tadi nang bersedekah kayak ini kada berpahala tapi hati madi menerima duit itu senang kada nah
Senang. Nah, senangnya hati Madi itu pahala tersendiri pula untuk kamu. Maka jangan entengkan sedekah. Ini baru bapaknya yang bisa sedang baca ngeriak. Nah itu tadi tak tipu setan, tahu parah sama sekali. Nah, itu jangan orang melakukan bahasa sedekah berian, mun pancang kada ikhlas. Ikhlas itu kali dimuntung. Ikhlas itu di sini. Nah, karena ikhlas itu bainal hamba, di antara hamba lawan Tuhan. Nah, maka tahu ikhlas itu Allah. Kita jangan memponis orang yang nyantak bener yang ada ikhlas. Ini mah menang-menang kada ikhlas. Aduh sah nang kakak itu tak. Jadi harus saya berbuat baik, bersedekah. Jangan ampih aja buloan, ulama madai jangan ampih kan bersedekah, walaupun dalam bersedekah itu tadi tercampur dengan keriaan. Terus bersedekah, jangan berhenti. Masih jariah harus saja, masih jariah harus saja. Akhirnya nya kada melihat gitu lagi, nya kebiasaan sudah. Kebiasaan. Jadi beramal kebaikan tuh jangan takutan ria. Nang takutan ria itulah nang ria sebenarnya. Nang takutan riaan itu nah, itu nang jadi ria. Beramal tuh, gue jauh ular beramal kamu kelihatan orang, kena ria aja. Nang itu tuh nang kada bagus nang kayak itu. Gawi biar dilihat orang hati kada anu lagi kada bujur gawi terus. Nah, membujurakan tuh bukan kita, membujurakan hati kita tuh Allah juga. Nah, cuma kita jangan berampihan membuat baik. Nah, kenapa bisa keriaan itu timbul? Ya itu tadi, dikarenakan kada bisa mengembalikan. Kenapa kesombongan itu timbul? Ya karena kada bisa mengembalikan lawan Tuhan. Kan orang sombong tuh kada bisa mengembalikan lawan Tuhan. Bukannya kada kenal lawan Tuhan, tapi kada bisa mengembalikan kepada Tuhan. Iblis itu kan kenal benar lawan Tuhan lah. Tapi kada bisa mengembalikan kepada Tuhan. Mengembalikan diri ini lawan Tuhan kada bisa. Bisa ada hari itu. Nah bagus aja. Hampir lah. Ya. Jadi menjauh orang Nabi itu bilanya bersombong seseorang itu di hadapanmu. Nah, lebih sombong lagi kan. Kayaknya insaf. Kayaknya insaf. Niatannya biar insaf ini. Artinya di atas langit adalah. Nah, kata setengah ulama, jika datang salawat itu daripada malaikat dinamai istighfar, dan jika datang daripada manusia dan jin dan lainnya dinamai doa. Dan salam itu artinya sejahtera daripada Allah atas Rasulnya dinamai. Nah, jadi kita tadi kasih tenang elok teh, dan bertambah daripada santosa dan kebesaran daripada lainnya. Demikian pula kaul kata setengah ulama makna Islam. Nah, makna Islam makna salam tuh. Setengah ulama makna salam Allah atas Rasulnya. Nah, ini perkataan ulama nih. Itu sejahterakan Allah pada zat pesuruhnya itu daripada sifat nang tiada berpatutan. Bermula murad dengan Rasulullah di sini, yaitu penghulu kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faidatun, ini satu faidah. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah minggu depan kita akan kembali melanjutkan pengajian kita. Mudah-mudahan apa yang kita kaji pada malam hari ini Allah Subhanahu Wa Taala
anugerahkan ilmu nang manfaat naun kita berataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami, dosa ibu bapak kami, dosa keluarga kami, dosa anak cucu kami, dosa sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allah. Ya Musa